Good day, everyone, and welcome to our virtual Sunday worship. Maawis tayo iti ayab ti panagdaydayaw. Salmo chapter 118 verses 24 to 26. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, agragsak ken agrambak tayo. Nagasat ti umay ti naganti Apo. Bendisyonan kayo imanipod iti balay na. Gracious God of majesty and awe, worthy of our praise, we thank you once again for the gift of life and provisions you always bestow to us, your children. Lord Jesus, we approach your presence as sinners. Purify us in body and soul, and make us worthy to be within your presence. This we ask in Jesus' name. Amen. Paday Padayawon tayo ti Apo babaen iti kanta. Intay kantaen ti himno iti panagdayaw. Shout to the Lord. Shout to the warrior and sing, power and majesty praise to the King. Mountains bow down, the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy the works of your hands. Forever I'll love you, forever my strength. Nothing compares to the promise I have in Shout to the warrior, let's sing. Power and majesty praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hands. Forever I'll love you, forever my strength. Nothing compares to the promise I have in you. Kakabsat iti awis iti panagbabawi. Dumanon kumaken ka ti asog ko uapo. Isalakan na kadi iti panakaawat kas inkarim. Ipangag mo kuma ikararag ko isalakan na kadi kas inkarim. Kakabsat agkararag tayo.
Kakabsat iti talgad iti pamakawan iti Apo, iti pasat iti nasantuan nga surat kunana, asideg iti Apo kadagiti amin nga umawag kenkuana, wen kadagiti napudno nga agdawat iti tulong na. Kakabsat na imbag nga agsapa tayo, inual daw tayo, na imbag nga Domingo iti tunggal may sakada tayo, pantayo iti damdamag ken pakasaknan iti iglesia, kabsat maragsakan na kamang ipakaammo nga idi Lunes rimwaren iti las ken sapay la ko makakabsat ta isu iti las nga nagpositive nga kabsat tayo ket idiretso nga lawas awanen iti nagpositive iti COVID-19 nga kabsat tayo ket sapay la kumata ituloy tayo nga agkikinararag tapno ti kasta awanen kuma iti agpositibo kadagiti iglesia agyaman kami kadagiti iglesia kadagiti individual nga timultulong na pinansyalan ken na materyalan iti local church iti ukab nya. Ken kabsat kayat mimot nga i-congratulate iti tunggal may sakada tayo kadagiti nakipasat ken saan nga nakipasat iti may ka-70 ket tallo nga anibersaryo iti United Church of Christ in the Philippines idi May 25 Tuesday. Agyaman tayo tas ibabaligi uray no kastoy iti panawen tayo. Ken iti maudi nga damdamag ken pakasaknan iti iglesia kakabsat nalpasan iti ecclesiastical year 2020 to 2021 nya ket into no June kakabsat mangrugimanan iti baro nga ecclesiastical year 2021-2022 isu nga kakabsat daytoy nga Domingo ngay ket isu iti maudi nga Domingo daytoy nga ecclesiastical ket sangwen tayo manan iti baro ecclesiastical daytoy umay nga Domingo ket sapay la kuma kikinararag tayo ta awanan ko maiti agpuspositibo ket no Sunday June first Sunday isumuten ko maiti panagmisa agrisum kumamutan iti panagmisa tayo iti iglesia tayo dito ukab dagila ang kakabsat iti amdamag ken pakasaknan iti iglesia tayo tararag tayo kakabsat bendito ken managayat nga Dios iti daytoy nga gundaway itangad mi ken ka iti panagyaman mi ta sika iti Dios nga nagsustinar iti tunggal maysa kada kami. Iebkas mi iti panagyaman mi ken ka ta sika iti nangag-agas kada kami. Saan nga kadagiti kakabsat mi nga nakaptan iti COVID-19 no di ket o Lord iti entero nga iglesyam ket iti entero nga komunidad bigbigen mi o Dios nga sika iti nangagas kada kami. Ket adtoy o Dios nga sangwen mi iti baro nga aldaw baro nga baligi nga inted mo kada kami kas agtuloy kami nga agserbiken ka. Ala o Dios iti daytoy nga kanito kidawen mi kadi nga sikalat ti agtultuloy nga mangkibin kada kami. Kidawen mi kadi o Dios nga sika iti mangusig iti puso ken panunot iti tunggal maysa kada kami iti daytoy nga kanito. Tapno ti kasta may kari kami nga agdaydayaw ken ka. May kari kami nga mangitagtag-ay iti nagan mo. Ala nga rod Apo iti daytoy nga kanito ibabot mi iti kararag mi dagiti kamkameng lata iti iglesia nga madamapay laang nga naka-quarantine. Ken uray pay o Dios kadagiti kakabsat mi nga nakaptan iti naduma-duma nga sakit. Apo iti daytoy nga kanito itagtag-ay mi ida. Tababaan kadi itinagan ni Apo mi Jesucristo iti total healing ngay ket umay kumakadakwada. Saan lang o Dios nga panakaagas iti bagi. No di ket o Apo uray pay iti panakaagas iti na espirituan, panakaagas iti na pisikalan. Uray pay emosyon ken mental o Lord. Ala iti daytoy nga kanito
Iyabkas mi met iti panagyaman mi ken ka, ta iti daytoy nga kapadasan daytoy nga iglesia, adu daw o Dios dagiti kakabsat mi nga nangipakita iti ayat dayti daytoy nga iglesia. Apo sikakadi iti mangbendisyon kadakwada. San mumot kadi isuda nga baybay-an, sa laknibam kad ida tapno ti kasta, adupay dagiti tattao nga matulungan da saan lang nga iti daytoy nga lugar no di ket iti entero nga lubong o Dios. Ala ibabaet mi met iti panagyaman mi ken ka, iti si babalegi nga ah, panang selebrar mi iti pitupulo ket tallo nga tawen daytoy nga iglesia. Agyaman kami ta adda ka nga Dios nga nang tartarawidwid kada kami iti entero nga iglesia o Dios. Agyaman kami kadagiti dadaulo iti daytoy nga iglesia tapno ti kasta mapagtalinaed iti talna, mapagtalinaed iti panagmaymaysa. Ala nga rod Apo bendisyonam kadkadi daytoy nga iglesia tapno ti kasta dayta nga bendisyon mabalin na nga ibingay kadagiti tattao iti aglawlaw ket iti entero nga lubong. Ala Apo ibabaet mi met iti kararag mi ni Reverend Juanito Rivera Jr. nga madamala taw Apo nga recover iti daytoy nga sakit kay may ken kuana. Apo agyaman kami iti biag daytoy nga anak mo. Yaman kami o Dios iti commitment na nga agserbiken ka ken sibubukal nga pamilya. Ala ituloy mo kadkadi nga aywanan isuda, kan mo kadi isuda nga baybay-an. Apo awanan iti sabali nga pangikamangan mi kadagitoy nga saksakit mi no saan laeng nga iti siksika. Tamamati kami o Dios nga sika iti great healer mi. Ala ibabaet mi met o Dios iti kararag mi dagiti amin nga frontliner nga naanos nga mga aywan kada kami. Saan laeng nga kadagiti bunag iti medical o Dios no di ket kadagiti amin nga frontliner nga usaram tapno ti kasta agbiag kami ken survive kami kadagiti nga panahon iti pandemya. Ala ikararag mi garud o Dios nga sikamet iti mangagas kadakwada no daman kadakwada iti kimapoy iti bagi iti panunot ken iti espirituan Apo sapay la kadita pabilgem ida kan mo kadi isuda nga baybay-an. Ala Apo dagitoy dayti kararag ken araraw mi babaan iti tinagan ni Apo Kristo. Amen. Intay denggen ti saup ti Apo mabasa iti libro ti Ephesians chapter 4 verses 25 to 32. No more lying then. Each of you must tell the truth to the other believer, because we are all members together in the body of Christ. If you become angry, do not let your anger lead you into sin, and do not stay angry all day. Don't give the devil a chance. If you used to rob, you must stop robbing and start working in order to earn an honest living for yourself and to be able to help the poor. Do not use harmful words, but only helpful words, the kind that build up and provide what is needed, so that what you will say will do good to those who hear, and do not make God's Holy Spirit sad, for the Spirit is God's mark of ownership on you, a guarantee that the day will come when God will set you free. Get rid of all bitterness, passion, and anger. No more no more shouting or insults, no more hateful feelings of any sort. Instead, be kind and tender-hearted to one another, and forgive one another as God has forgiven you through Christ.
Sagana tayo ti puso kin panunot tayo. Pabangon iti mensahe nga ilawlawag ni pastor. So, naimbag manan nga agsapa tayo kakabsat, nya. Ano man pa'y iti selebrasyon tayo, iti reti nga Domingo, ngay kata Trinity Sunday and Children's Sunday, nya. Kan first Sunday after Pentecost, nya. Ngam iti tupiko tayo, iti dayti nga agsapa, pinaulwan tayo iti panagpipin na bilag. Usaran tayo, dayti libro iti Ephesians, chapter 4, verse 25 tingga na iti 32. Nya. So, panagpipinabilag. Nalpas kakabsat nga nagdalan iti iglesia tayo, iti nakarong bagyo, saan man nga typhoon, nga talaga nga typhoon, nga amo kakabsat nga tunggal may sakada tayo, ngay kat iti naglablabas nga lawlawas, ngay kat na bagyo, na COVID, nya, iti intiro nga ukab ken iti intiro nga itogon isu nga pinilik daytoy nga topic tapno ti kasta ngay ket datayo met laeng iti agpipinnabileg. Awanen mamatiak gamin kakabsat nya nga awanen iti sabali pay nga agpipinnabileg no saan met laeng nga datayo nya. Masansan kakabsat nga kayat tayo ti agpipinnabileg iti pamati. Adu dagiti panawen nga datayo iti mangpagpabileg iti pada tayo nga tao. Ngam kakabsat kaya't ko nga ibaga nga uray pay kada kami nga papastor at damot kuma dagiti panawen nga da kami iti pabilganda. So kaya't nga saawan kakabsat iti panagpipinabileg saan laeng nga pastor no di ket datayo am amin. Ti saludsod kakabsat kasano iti mangpabileg makaitag-ay iti kabsat asaan nga masaktan, saan nga maimameg, wenno saan nga madadael iti relasyon. Adda kakabsat dagiti pamuspusan para iti nasayaat nga panangpabileg. Para iti panakaibangon, iti natibker nga kagimungan tayo, nga namati, ken uray pay iti panakirelasyon tayo, kadagiti kakaaruba tayo. Umuno na kakabsat, no kayat tayo tagpipinabileg, nasayaat nga panangpabileg. Nya. Umuna nga aramiden tayo, no kayat tayo nga mangkarit, mangpabileg, iti pada tayo nga namati, masapol nga umuna, napnuan tayo iti kinapudno. Iti verse 25 to 27, palubusan dak ngam usarak daytoy English kasto iti kunana. No more lying, then each of you must tell the truth to other believer, because we are all members together in the body of Christ. If you become angry, do not let your anger lead you into sin. And do not stay angry all day. Don't give the devil a chance. Kakabsat. Nasaya at unay nga banag niya nga datayo nga mismo iti agpipinnabileg. Nga masapol nga no kayat tayo nga datayo ti agpipinnabileg, masapol nga adda kuma iti kinapudno kada tayo. Nya. De ko na iti pasat iti nasantuan nga surat, awanan kuma iti aginulbod. Tunggal may sakara tayo, ibagatay kuma iti pudno, ngamin may maysa tayo nga bagi. May maysa tayo nga bagi ni Kristo, ket day kunak sapay la kuma, taamin tayo, iti kinapudno laeng kuma, isu iti ibaga tayo kadagiti kakabsat tayo nga namati nya. Tagaday kunan mi nga Ilocano, nya. No maminsan kaya tayo nga pabilgen iti kabsat tayo, adda nga di kunan mi nga palpalawas nga sao. Nya. Naglaka iti mangitag-ay kunam nga itagtag-ay mo ngum palpalawasam laeng, tibunga nakakabsat no palpalawasan tay laeng iti pada tayo nga tao, iti nga dumakkel iti ulo nya. Kat dati nga kahit makitaan tayo, dati truth against anger. Kanya kakabsat na padasak dayto inya managung ungetak met nga tao. Kat maysa kadagiti kapadasak, once nga nagunget ka nagrigat nga kontrolon iti emosyon. Kat iti emosyon kakabsat, no haan tayo nga makontrol, ammo iti kabusor nga nadameg daytoy nga pasat iti biag tayo nga pagbatayan na tapno ti kasta
agbasol tayo. Isu nga kakabsat, kas kunagarudan ni Apo tayo nga Kristo, amunyo iti kinapudno, kati kinapudno, isu iti mangrukat, winumang waya-waya kada tayo. Nya, numan pay, dadya ko nada nga, truth hurts niya, nasakit, iti mangibaga, iti kinapudno, ngam kakabsat, karkaritak iti tunggal maysa, no kayat tayo nga karitan kan pabilgen iti tunggal maysa, asitgan tayo iti kabsat tayo, ket ibaga tayo ken kuana iti pudno nga kasasaad na. Ngamin, no haantay nga aramiden iti kasta, adanto dumteng to ti panawen, nga sungsungbatan tayo iti sangwanan ni Apo Dios dayta. Nya. So, napnon tayo kuma iti kinapudno no kaya tayo agpipinabilag. Nya. And then iti maikadwa ka absat, nga aramiden tayo tapno ti kasta na sayaat day panang pabilag tayo. Saan laeng nga napnon tayo iti kinapudno no diket naannad kuma ngem napnuan tebker nya. So numang pabilag tayo kakabsat masapol nga naannad tayo. Saan laeng nga naannad tayo no diket napnuan tayo pay kuma iti tibker nya. Iti verse 29 kunana di kay agsao iti makapasakit. Usaran nyo laeng dagiti balikas anasayaat ken maiparbeng tapno matulungan iti si asinuman nga kasasauyo. Ijay Proverbio chapter 12. Proverbs chapter 12 verse 18. Palubusan dak nga mangusar iti daytoy. Kastoy iti kunana iti Ilocano. Iti Proverbs chapter 12 verse 18. Sumugat akas natadem atampilan tinasakit nga sao. Ngam makapaimbag tinasayaat nga balikas. Kapsat, adu iti wagas iti panangibalikas iti sao. Ada dagiti nagubsang nga sao. Ada dagiti naparamag nga balikas. Ngam adamot kakabsat dagiti natanang ken naannad nga sao. Isu nga no kayat tayo nga pabilgen iti kabsat tayo, saan ko mangarod nga nagubsang, wino na paramag, iti usarentay nga balikas, wino sao kadakwada, no diket natanang kuma, wino na annad tayo kuma. Tapno tikasta, amin kuma nga ibalikas tayo, ngay kat saan nga mangtedkit di iti sugat, no diket makaagas kuma, amin nga ibalikas tayo. Ngam, kabsat, saan na nga kayat nga sa uwen, nga iti panagsao tayo nga ikot na tanang, naanad, saan namot nga kayat nga sawen kakabsat nga ikompromiso tayo iti kinapudno. Mabalin tayo met, ti agbalin nga natibker, uray no naanad, ken natakneng iti panagsasao tayo. Daytoy kuma iti maadda kada tayo, tapno ti kasta nabunga iti panagpipin na bilag tayo. Natakneng kuma. Nya, amin nga isawang tayo. Nya, daytoy iti maysa kadagiti awan kada tayo, kadagiti kakabsat tay nga babae adda kadakwada daytoy. Nya, daytoy natanang na alumanay. Diya mo sagot sa ni Apo Dios kada kayo nga babae daytoy. Nya, wen, diya amo ano amin. Nya, nga mostly nga ikat kwa, mostly nga babae nga ikat no isuda ti makitungtong, mayat nga iti bunga na. Ngam no lalaki gamin ti agtutungtong, akat maliban laeng kakabsat no ditoy kasla ditoy ukab idi first nga umayak ditoy kunada ket kwa pastor kunada no mapangka ijay kunada no agi silpuda iti danom ipukkaw danom man dita kasla das no dengdenggem kasla dati agap apa nya nga man dagaw apa dagyay kunanda nya gagangay kada kwada diyay nya ket kunakmet di bali ta kasdayak met napigsamot iti panagsasaok nya ngam kakabsat daytoy natanang naannad nga panagsao. Karkaro no kayat tay nga pabilgen. May sapay sakbay nga mapanak ijay maikatlo nga puntos kakabsat. Adangay iti kapadasak pasturak idin. Ada iti maysa nga namati aket gaputa isuna ngay ket puraw dakkel nga tao aket dakkel di ekspektar kanya na kasi misyonaryo isuna eh.
Nga mamuyo tinakadismaya kakabsat. Idi first nga agsabat kami. First pailaang nga balikas na kat daytoy. Apag sangkot na iji personage kat kasto iti kunana. Are you saved? Kas langay nga imbis nga di expectation ko kanya na kas misyonaryo, parang naawan ngay kasi pastura kon damagan na kay no naisalakan ako niya kas na parang insulto niya. So nga maminsan kabsat nadadagiti kayat tayo nga kariton, masapol nga pilyon tayo. Dagiyay naannad. Kumadagiti sao nga ibalikas tayo. Nya, tapno iti kasta, imbiskit di nga tulungan tayo, hantay nga mapuputan, bakanto kidin ibadbadak tayo isuda. Nya. So, di iti may kadwa kapsat, natanang ko napnon ko maititibker, masapol nga putputan tayo. Iti kinapudno. And then iti may katlo kapsat, saan lang naanad, napnon ititibker, iti may katlo, kasapulan tayo kakabsat, iti panangidalan, iti Santo Espiritu. Nya? No kaya tayo nga pabilgen kakabsat, dagiti kakabsat tayo. Masapol tayo, iti panangidalan, iti Santo Espiritu. Iti verse 30, kunana, ibasak, ket diyo paglidaangan iti Espiritu Santo iti Dios. Ta isu iti marka ti Dios, iti panang tagikwana kada tayo. Maysa a mamatalgad adumteng to ti aldaw panang waya-waya iti Dios kada tayo. Kapsat kayat kung ibaga, saan nga nalaka iti mang pabilag? Kasapulan tayo iti tulong iti Santo Espiritu. Tati Santo Espiritu, kas kuna iti pasat iti nasantuan nga surat, daytoy ti marka tayo nga kukwa na tayo na tayo. This is our mark. Daytoy ti marka tayo nga kukwa na tayo iti Dios. Kayat nang nga sauen, saan tayo kuma nga paldaangan iti Espiritu iti Dios. Sa saludsudan nyo siguro, Pastor, kas ano nga palpaldaangan tayo iti Espiritu iti Dios. Kayat ko nga ibaga kakabsat, adda dagiti panawen nga malmaldaangan iti Espiritu iti Dios. Kada tayo nga namati, ngamin, aminan tayo man kun saan, adda dagiti kanito, nga kayat tayo, nga pabilgen, dagiti kakabsat tayo nga namati, ngam ay na, di tayo man lang ibibiyang isuna. Kakabsat, iti dayto nga gundaway, sakbay nga approachon tayo, dagiti kayat tayo nga itagay, sakbay nga asitgan tayo, dagiti kakabsat nga kayat tayo nga pabilgen, kakabsat, agkararag tayo pa'y kuma. Adda kuma dagiti panawen, iti rabii, iti agsapa, nga ikararagan tayo isuda, sakbay nga asitgan tayo. Kakabsat, no ti Santo Espiritu, nga ikat isu iti mangidalan, no ti Santo Espiritu iti Dios, isu iti mangiturong kada tayo, iti umno nga lugar, ken iti umno nga tiyempo, nga intay pa ng pabilag, kadagiti kakabsat tayo mamati ak kakabsat, nabunga. Saan lang nga nabunga? Nabalegi pay, iti intay pa ng pabilag. Ngam, numaminsan mo't kadingay kat kwaya, imbis nga agpaidalan tayo iti Santo Espiritu ket sabali ti mangidaldalan kada tayo ngay numaminsan inya. Mo Espiritum samot iti chismis numaminsan inya. Nadadagiti panawon. Amo pa man nagsaya at aramid tayo napadasan tayo dayto inya. Amo pa yan inya. Imbis nga iti sarsaritaan tayo no kas ano tayo nga itag-ay dagiti kakabsat tayo inya. Ngam sabali met inya. Numaminsan dagiti pagkapuyan, dagiti shortcomings, isukid diti intay sarsaritaan. Nya. Karkaropay kadagitoy nga panawen iti COVID-19. Nya. At dagiti istorya kakabsat nga ultimo ubing. Nya. Madiscriminate da ngay. Gaputa nagpositive ni tatang, ni nanang, nurumwarpiman sa ubing ngay kat. Pasensyawen ka, magdala po saksa, bato-bato sa langit. Timatamaan san ko mga bukol niya. At dagiti anak dagiti nagpospositibo ngay ket nurumwarpiman jay ubing at dangay dagi words nga bagkumanuhang nga ubing di pangipagbagaan tay. Sorry ngam kahit ko nga isawang apay nga rinumwar ka kat dati virus mo dagi kakasengay nga word. Inya apay nga rinumwar ka kat dati virus mo alaglagi pun tayo kakabsat.
nga dagay ket ubing anya nga iti ammo dadagihay. Inya. Dagay ba nga word nga iket makatulong iti pamilya? Dagay ba nga word nga iket makaitag-ay? Dagay ba nga word nga ibagbaga tayo kadagitoy nga kakabsat tayo nga nagpositibo iti COVID-19 ket makapabilag nga ta kadakwada wenno karkaro kitdi nga makairemrem. Ammo kakabsat vice versa inya kayat ko nga balansian inya. Amin tayo kakabsat ket biktima daytoy nga COVID-19 kayat ko nga ibaga the whole community biktima. Ngamin uray pay kadagiti kakabsat tayo nga nagpositibo kayat yuman ken saan amin nga kuti ti aglawlawyo dati kayat nga saun. Kasi adangay jay feeling of tsaka mo langay nga basta kasay mawatan nyo siguro diyan niya. No si kadi nagpositibo and amin nga garaw dagiti mangkit kita kanyam na iranalaeng limisi. Damdama kung kunamon lislis yan nak ni kastoy. Inya gaputa nagpositibo kiti COVID idi. Nya saan ko mga kasjay nya i dawat ko iti daytoy nga gundaway nga iti panakaagas iti rikna umaylaeng daytoy nagpaidalan tayo iti Santo Espiritu ken agkikinararag tayo. Nya agpipinabileg tayo. Tadyo ko nakawanan iti agpipinabileg no datayo met lang awanan iti sabali. So nga kabsat iti daytoy nga gundaway kayat kung agpakpakaasi uray siak nagdawatak met iti pamakawan inya tamay saak met kadagiti nakaungunget addamot dagiti balikas inya nga naisawsawang idi kapudpudutan daytoy nga kasasaad ken sitwasyon tayo ngem kakabsat iti daytoy nga kanito madaydayaw ni Apo Dios taawanan iti nagpositibo nga kamkameng tayo iti daytoy nga iglesia ket sapay la kumata intiro nga ukab intiro nga itugon awanan kumati agpositibo ket panawon kuma daytoyen iti panakaagas ket no anyaman dagi na isasao tayo kakabsat agpatingga kuma ijayon isardeng tayon ket iti aramiden tayo agpaidalan tayo iti Santo Espiritu ket hand in hand sangsang kamaysa tayo kuma nga mangagas iti tunggal maysa. Awanan iti COVID dagitoy nga kakabsat tayo nurumwarda kuma ket awanan kuma ijay nya managanan kita nga sabsabali. Yan. Nurumwarda kuma dagiti nga kakabsat no aglukat da kuma iti business da awan kuma dagiti sa sao. Nya datayo kuma ti agiinagas kakabsat awanan iti sabali. Nya agtitinulong tayo tapno ti kasta. Daytoy nga epekto iti COVID. Maikat kuma iti tunggal maysa kada tayo. Nya and then iti last kakabsat. Ti may kapat kan isu iti last. No kaya tayo nga pabilgan iti tunggal maysa hantay ko maliplipatan tayo ti maudi. Masapol ko mga napnuan tayo iti ayat. Iti verse 31 to 32 kasto iti kunana. Lipatan nyo ti amin nga sakit iti nakem. Gura ken pungtot. Diyon bugkawan wino padpadaksen iti padayo a tao. Ikatenyo iti anyaman a sakit iti nakem iti siya sinuman. Agkikinaasi ken agiinayat kayo kitdi agpipinakawan kayo akas iti panangpakawan iti Dios kada kayo babaan kini Apo tayo Jesucristo. So sublyanak day ko nakitatay kakabsat. Naglabasan daytoy nga kapadasan tayo. Day kunak panawenan iti panakaagas. Naagasanen dagitoy nga kakabsat tayo ti COVID-19. Sapay la kuma tada tayo nga kamkameng. Ken amin tayo nya. Umayon kuma iti panakaagas iti emosyon ken iti panunot. Lipatan ko na nati pasat iti nasantuan nga surat. Lipatan tayo iti amin nga sakit tinakem. Anyaman nga imbunga daytoy nga COVID-19. Anyaman iti imbunga na kada tayo daytoy nga kapadasan. No ti imbunga na ket sakit tinakam gapo kadagiti nang nanggeg tayo. Imay kada tayo iti gura, imay kada tayo iti pungtot. Iti daytoy nga kanito tatantaawanan dayta nga COVID-19 kadagitoy nga kakabsat tayo. Lipatan tayo kumaamin dagitan. Ken inayon na nga ditoy kuna di yun bugbugkawan yun padpadaksan iti padayo nga tao nya. So no bugbugkawan ni bakit mo? Manipod itatahan mo nga bugbugkawan isuda nya. Han mo nga padpadaksan si kagurguram nga kaarubam. No dati kagurguram nga kaarubam, han mo nga padpadaksan isuna. Manipod itatta nya. Han mo nga padpadaksan isuna. No saan kan nga agaramid iti anyaman nga sarita nga maikontra ken iti dayta nga kaarubam. Nya ikunana iti pasat iti nasanton nga surat ikaten yun iti anyaman nga sakit tinakam. Iti sa sinuman.
Jay kunana iti pasat iti nasanton nga surat, iti verse 31 to 32, agi kinaasi ken agi inayat kayo kitdi. Kakabsat, ti saludsod. Kasano iti intay pa ng pabilag, anak nuan ayat, amun tayo, iti kababalin, iti nadyusan nga ayat. Kahit kung subyanan tayo. Amun tayo, anya ba iti bagbaga iti nasantuan nga surat, iti nadyusan nga ayat. Iti 1 John chapter 4, verse 9 to 10a, 1 John chapter 4, verse 9 to 10a, kastoy iti kunana. Kastoy iti panangipakita, iti Dios ngay ayaten na tayo. Imbaw na diti lubong, iti bugbugtong nga anak na, tapno maagdaan tayo ti biyag, babaen ken kuana. Daytoy iti pudno nga kaipapanan iti ayat. Kabsat, ti kalkalikaguman, iti ayat iti Dios. Ket isu iti panagsayaat, dagiti ay ayaten na. Panagsayaat, dagiti tattao na, ngarod, kakabsat. Numang pabilag tayo, ti kalkalikaguman tayo kuma, ket ti panagsayaat iti kabsat tayo. Panagimbag, panakaisimpa iti biyag, dagiti kakabsat tayo. Ngem kakabsat, no mangpabilag tayo, agsipot tayo. Tapno saan nga mapabainan. No mangpabilag tayo, siputan tayo. Ta saan kitdi nga masaktan, iti maysa nga kabsat, tabakan to kitdi, kuna tayong nagregatan. Pag mangpagpabilag tayo, kuna kuma. Yan. Agsipot tayo, tabakan to kitdi, kuna tayong papabilagan tayo. Ti kabsat tayo, saan gayam. Inya, tasaksaktan tayo ida. Ada dagiti panawen kakabsat. Inya, nga kasday ter aramiden tayo. Ada nga iti nakita nga picture ijay cellphone, Facebook. Diyak mong nakikita yo, picture iti pastor. Inya, nga jay membro iti naidugsol ken kuana nga knife may salang. Inya, diyan mo, no nakikita tayo diay, diyan mo, no, sino da ginang ipopost. At tinang ipopost nga diay, jay kamkamang, jay karkararagan iti pastor, jay ililihan na may salaang tinaiduyok. Kun pa nang punyal, winukutsilyo niya. Ngam iti likudan, jay pastor nga mangikarkararag, ijang ti picture, iti likudan, ti pastor. Niya. Nagado iti punyal nga naiduyok. Well, diyan mo no nakikita yun diay, nga picture ijay cellphone. Niya. Kat amo yung kakabsat saan na nga pastor ti kakasjay. Kasjay iti kita, winukasjay iti kasasaad, iti kabsat nga kayat na nga mang pabilag, iti kabsat na nga napnon iti ayat. Ngano kayat mo nga pabilgen, uray no nagado ti naiduyok, ijay likod mo nga kutsilyo, masapul pa ilang kakabsat, nga mang pabilag tayo nga napnon iti ayat. Ngamin, dayto iti inaramid ni Apo tayong Jesucristo. Day imbasa kitatay, sublianak day imbasa kitatay, ijay John chapter 9, ay chapter 4 verse 9 to 10. Kunana ijay, kunana kat ko, imbaon na iti bugbugtong nga anak na diti lubong, tapno ti kasta maadaan tayo ti biyag. Jay word nga maadaan tayo ti biyag kakabsat, nagsakripisyo ni Apo tayo Jesucristo dita, nya. Nagsangsangit ni Apo tayo nga Jesucristo dita, nya. Nagsayasay iti luwana, nagsayasay iti lengget na, nagsayasay iti bukod na nga dara, tapno ti kasta, agsayaat iti kasasaad tayo. Agsayaat iti kasasaad iti intiro nga lubong. Nga rod kakabsat, tunggal may sakada tayo, nagpipinabilag tayo, ket napnuan tayo iti ayat, sublianak jay kunaktatay, iti kalkalikaguman tayo kuma, ngay ket ti panagsayaat iti kabsat tayo. Pagimbagan iti kabsat tayo. Saan nga iti pagimbagan tayo? Kas kam maudi kakabsat, kaya't ko nga udi daytoy nga reflection iti maysa nga istorya. Ada iti maysa nga istorya iti maysa nga Indiano, Indian isuna, maysa isuna nga manager nya. Kat jay kumpanya nga nagtrabahuan daytoy nga Indian ngay kat palubog na siya. Yan dandani mabangkrapen nya. Ngam idi apagsangpat daytoy nga Indian, adda nga iti special nga napadasan na, jay nakapadas isuna iti racism because of his color,
because of his intonation, the way he speak inya. Kat first day na pay lang first day na pay lang iti lugar nga papanana di kumpanya kat naka-experience nga dagos isunan iti racism nya. Panang ukom kapu iti kulay iti bagi nya, kapu iti itsura kat maysa nga aldaw daytoy tao nga nang dilaw ken kuana, daytoy maysa nga tao nga nang pabain ken kuana, iji kumpanya nga nagtrabahuan na tauhan. Met lang iti maysa nga kumpanya inya. Ket nasdaaw daytoy nga tao, ta idi nag-iso na ngay ket pinabainan na ni isu met da Indian ti baro nga manager inya. Ket idi iyam amo na daytoy nga Indiano, kuna day nangyam amo ken kuana, nang hire tayo iti special wenno na laing nga tao ket nga bangon manen iti kumpanya tayo ket kayat kung ay kam amo isuna niya. So di sumrek isuna intiro iti sidsidaaw daytoy nga nang dilaw ta day apan na nga pinagpabainan ni gayam ti baro nga manager da niya. Ket daytoy to cut the story short, daytoy nga tao maysa nga aldaw agtungtungtung da contingent ti maysa nga head iti daytoy nga kumpanya nga kung kunana ket kwa masapul nga gapu ta palubugan daytoy kumpanya tayo, masapul nga agikat ka iti trabahador. Ket it happened to be nga adadjay jay tao nga nang pagpabain iti daytoy nga Indiano because iti kulay niya. Ket kunana daytoy nga tao, sigurado siya ti number 1 nga maikat nya gapu daytoy inaramid ko ken kuana. To cut the story short kakabsat, daytoy nga tao nga nang pabain iti daytoy nga Indian, saan na nga inikat? Haan nga nang ikat daytoy nga baro nga manager nga taga India, saan nga nang ikat iti uray maysa numampay tinulag dan iso na nga masapol nga gikat iso na iti trabahador. Never daytoy nga Indian nga nang ikat iso na iti trabahador uray maysa. Kat to God be the glory nagbaligi di kumpanyada kat mas daaw daytoy nga tao nga nanguy-uyaw iti daytoy nga Indian gapu iti kulay na, gapu iti nasyonalista na daytoy nga tao nya, daytoy nga Indiano. Na minsan immasideg daytoy nga tao ken daytoy nga Indian nya napaniso na di opisina sinalusod na apay nga hanak ka inikat ket kunana daytoy nga Indian kunana amok nga napnapnuan iti gura iti pusom. Amok nga iti kaunggam napnapnon ka iti unget. Ket kunana daytoy nga Indian, kayat ko nga dayta nga unget ket agpatingga ko maditoyen. Ngamin ammom kunana no inikat ka iti dita nga aldaw. No inikat ka iti dayta nga aldaw, amok nga dayta nga gura nga adda dita pusom, amok nga dayta unget nga adda dita pusom, isurot mo dayta ket iwaras mo kadagiti adu nga tattao. Tatta kunana dayta nga unget, dayta nga hatred, kayat ko nga iti daytoy nga gundaway, iti daytoy nga aldaw, agpatingga ditoyen. Ket sapay la kuma, takas maysa nga team, we will work hand in hand. Kaabsat, iti iglesia tayo. Kitaan tayo kabsat, ken talyawon tayo iti kasasaad, iti iglesia tayo. Adda dagiti panawen, inya, nga kasla iti daytoy nga tao nga nanguy-uyaw, iti daytoy nga Indian. Adda dagiti panawen nga iti puso tayo napnuan iti hatred. Adda dagiti panawen kakabsat, nga iti puso tayo napnuan iti anger. Ngam sapay la kuma, sa dayta nga anger, dayta nga hatred, maikat kuman kadagitoy nga panawen. Ngamin, malagip ko jay kunangay, iudi kon kakabsat, malagip ko jay kunangay ni Mahatma Gandhi, may sa kadagiti leader iti, great leader iti India. Kaso iti kunana ni Mahatma Gandhi, you must be the change you wish to see in the world. Kabsat, no kayat tayo iti panagbalbaliw, no kayat tayo nga maikat dagita nga hatred, dagita nga gura, ket no kayat tayo tagpipinnabilag, mamatiag gamin kakabsat, nga tinggana nga hantay nga balbaliwan, dagitoy nga kababalin tayo, tinggana nga ipalpalubos tayo, nga dagitoy nga hatred, dagitoy nga anger, kat taeng iti puso tayo, saan tayo to, nga agbaligi, iti intay, panagpipinabilag, saan to nga agbalbaliw, iti iglesia tayo. In Jesus' name, Amen. Mapantayo iti ayab ti parangtud,
Psalms chapter 116 verses 12 to 14. What can I offer the Lord for all his goodness to me? I will bring a wine offering to the Lord to thank him for saving me. In the assembly of all his people, I will give him what I promised. Intay kantaon ti asda dir a kanta a panagyaman. Let us pray. Receive, O Heavenly Father, for our offerings in any form it may be, our money, our strength, our wisdom, and all that we have, which you have lent to all of us. We offer them all to you with utmost affection and devotion. We ask that you can accept them, O Lord. This we ask in Jesus' name. Amen. Kantaan tayo ti maudia kanta.
a hymno iti pamati, Great Awakening. Kararag tayo. Inyan nga naging pagkauryos. Tauray pa'y kadagitoy nga panawen iti pandemya. Uray no niya iti ikasta daytoy nga COVID-19 nga manglapad kada kami agdaydayaw ken ka. Inton ka anuman saan nga agbaligi dayta nga ganwat na. At tuyo Dios, yaman kami ta uray no kasto iti kasasaad mi at dadag iti pamuspusan tatno ti kasta manggagan mi dagitoy nga mensahe iti kankanta. Manggagan mi o Dios dagitoy nga mensahe iti sasaom. Ngarod sa pailakadi tatunggal maysa kada kami. Panunuton kuma iti tunggal maysa kada kami iti nga kanito. No kasanumi nga pabilgan iti tunggal maysa. Taawanan o Dios iti sabaling agpipinabilag agpipinarigta no saan nga da kami metlaeng. Agkakabsat kami kini Kristo. Kamkameng kami iti maymaysa nga bagi. Kamkameng kami iti maymaysa nga pamilya. Ngarud o Dios sa pailakadi ta bayam iti Santo Espiritu nga mangidalan kada kami tapno ti kasta. Iti umno nga panawen, iti umno nga lugar ken tiempo
mabalin mi nga pabilgan dagiti kakabsat mi nga kimmapo iti pammati na. Ala nga rod o Dios, bayam ka din dayta nga ayat. Isu kuma iti agari iti tunggal maysa kada kami. Da kadi o Dios iti unget kada kami. Ada kadi kada kami iti ret nga gundaway iti gura. Apo, tulungan na kami. Apo, ikatem kadi kada kami daytoy tapno ti kasta iti panagbalbaliw nga ikat umay kada kami. Umay iti daytoy nga iglesia. Ala nga rod Apo sa payla kadi dagitoy nga sasaom may talimeng da kuma iti puso ken panunot mi. Ket dagitoy nga sasaom isuda kadi ti agbalin nga giya. Iti dana nga kayat mo nga turungon mi. Ala nga rod o Dios sa payla kadi bendisyonam dagitoy nga sasaom tapno ti kasta ludumteng iti subok kada kami ada dagitoy nga sasaom kam laglagipen nga masapol kadi nga agbyag kami babaan kadagiti nga sasaom tapno ti kasta. Agtuloy kami nga agbalin nga silaw, agtuloy kami nga kasasin iti lugar nga paggargarawan mi. Ala nga rod o Dios, iti gloria ken dayaw kukwam. Kabsat awatan yo iti pamindisyon iti Apo. Bendisyonan na kayo kum ati Apo ket aywanan na kayo. Kasyan na kayo kum ati Apo ket paraburan na kayo. Kitaan na kayo kumaasi ayat iti Apo ket ikan na kayo iti talna. Amen.